عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد la vidéo جديدة ان شاء الله غادي نشوف واحد la partie في le chapitre 2 اللي انا ما درتهاش، نقصتها، درت directement la sismologie. وان شاء الله انا رجعت لها اليوم في هاد la vidéo باش نكملوا هاد les 3 chapitres، باعتبارنا ان غادي نفوتوا في الدروس الحضوريه، يعني la géodynamique interne غادي نريدو غير في ثلاثة ديال les chapitres باش نبداو نخدموا des exercices و des examens ان شاء الله، وننتقلوا ل module اخر ونشوفوا على بركة الله. نبداو على بركة الله باش نشوفوا التعريف ديال les roches métamorphiques. Définition: c'est une transformation des roches sédimentaires ou des roches magmatiques. Alors هاد les roches métamorphiques هو واحد التحول ديال les roches sédimentaires ولا les roches magmatiques، وهاد جوج انواع ديال les roches شفناهم سابقا. Le métamorphisme, transformation minéralogique, recristallisation et structurale, déformation des roches préexistant à l'état solide dans un système fermé. تحول معدني، قلنا une fois كنشوفو تحول معدني يعني recristallisation des minéraux déjà كاينين تكريستالاو وغادي يعاودو تكريستالاو مرة اخرى. Structurale, déformation des roches préexistantes يعني سابقه الوجود اللي قلنا هما يا اما sédimentaires ولا magmatiques à l'état solide dans un système fermé. دابا غادي ننتقلوا les facteurs du métamorphisme، يعني العوامل اللي خلاونا باش يظهروا لنا هاد les roches métamorphiques. Les roches se transforment sous l'effet conjugué des facteurs physiques, pression et température. يعني أن هاد les roches métamorphiques كيتحولوا تحت تأثير مشترك ديال واحد les facteurs physiques، واحد العوامل فيزيائية اللي هما la pression et la température. نبداو ب la pression هي الاولى. النوع ديال la pression الاولى lithosphérique. Alors, lithosphérique, dû au poids des charges accumulées, permettent l'enfoncement des roches dans la croûte. يعني هاد la pression lithosphérique اللي هو النوع الأول ينتج أو بسبب الوزن ديال الشحنات المتراكمة، وهذا الشيء كيسمح يعني ب l'enfoncement des roches dans la croûte، يعني كيما نقولوا كيزيدوا يغرقوا ولا كيدخلوا دوك les roches في القشرة. ونفوتوا للنوع ديال la pression الزوجة اللي هي la pression orientée، كنرمزوا لها P0. C'est une pression de contrainte due au phénomène tectonique، يعني واحد la pression كتجي عن طريق الظواهر التكتونيه. ندوزو la pression de fluide، كنرمزوا لها PF. Alors ضروري ما غادي تكون grâce à des fluides, due aux fluides CO2 et H2O. ونفوتو ال facteur الزوج اللي هي la température. Alors بالنسبة la température اللي هو العامل الزوج augmente avec la profondeur, c'est le gradient géothermique moyen. Alors يعني ان الحرارة كتزيد مع العمق، كتزيد تقريبا بواحد 30 degrés Celsius par 1 كيلومتر، يعني الا هودنا في العمق 1 كيلومتر الحرارة كتزيد 30 degrés Celsius. ونفوتوا لواحد العنوان قبل les séquences de métamorphiques, la répartition des isothermes dans la lithosphère، يعني التوزيع ديال les isothermes dans la lithosphère. بالنسبة شنو هما les isothermes؟ Ce sont des surfaces où la même température، يعني عندهم نفس الحرارة. Au niveau de lithosphère, il y a une variation de la température, flux de chaleur، يعني في هذاك lithosphère كاين واحد التغير ديال الحرارة ما يؤدي الى تدفق حراري. Alors داك التدفق الحراري ça vient de l'intérieur, ça va dans des zones stables ou des zones instables et des zones instables pardon. يعني داك التدفق الحراري اللي جاي من الداخل كيعطينا des zones stables و des zones instables. بالنسبة لهاد les zones stables و les zones instables، يعني كفكرة les zones stables كيكون فيهم واحد un régime thermique stationnaire، يعني واحد النظام حراري ثابت، كتكون la température ثابتة. بالنسبة les zones instables كتكون فيهم واحد la baisse température، وهذا الشيء كيبان لنا في دوك les zones de subduction، يعني ديال الاندساس. Une fois واحد الصفيحه كتندسنا تحت واحد الصفيحه اخرى، يعني كيكون la température كتهبط. تما هادوك هما des zones اللي كيسميهم des zones instables. ونفوتوا les séquences métamorphiques. بالنسبة يعني séquence métamorphique يعني السلسلة او التسلسل ديال هادوك les métamorphiques. كاين واحد الجدول كبير راه في la page 15، يعني ما لقيتش يعني فيه شي حاجة importante باش نقلو كامل، يعني نديو غير فكرة على السلسلة ديال هادوك les métamorphiques. كاين 3 séquences، كاين les séquences magmatiques راهم كاينين تما كيسميت زعما كيسميت les roches métamorphiques اللي غادي يخرجوا على هذيك السلسلة ديال magmatique، و les minéraux اللي غادي يكونوا فيهم وسماواتهم حتى هما. كاين séquence carbonatée نفس الشيء، كاين séquence détritique. بالنسبة les séquences magmatiques غادي نوليو نفس الشيء، يعني قلنا انهم كي جايين من les roches magmatiques. بالنسبة لل carbonatée و détritique راهم جايين واحد la roche sédimentaire. بالنسبة هنايا غادي نفوتو يعني الحاجة المهمة، يعني اللي هضرنا عليها في الاول، قلنا le métamorphisme c'est une transformation minéralogique، recristallisation et structurale déformation. غادي نبداو بالحالة الاولى اللي هي recristallisation. في هذا المثال غادي نفهموها اكثر واكثر. بالنسبة للحالة الاولى اللي هي هذه، هنا كنلاحظوا بلي انه des minéraux A et B sont فواحد la manière stable. A ها هو A ها B، ce sont فواحد la manière لي stable. في الحالة الزوجة هنايا غادي نديرو A plus B pour donner C. Alors les minéraux deviennent instables pour donner C. في الحالة الثالثة la disparition de B وغادي يبقى لنا rester seulement A et C. يعني هذه هي la recristallisation بواحد المفهوم يعني اللي بسيط. La recristallisation هو واحد des minéraux كاينين كانوا كيكونوا instables، في واحد الحالة كيوليو instables، puis كيخرج لنا واحد le minéraux جديد، يعني recristallisation à partir de واحد des minéraux كانوا قبل، يعني اللي هما A و B، يعني من A و B خرج لنا C. هذه هي la recristallisation بواحد المفهوم اللي بسيط. بالنسبة لهنا لواحد la petite remarque كي نديرو باش نخرجوا بواحد الاستنتاج بلي ان la recristallisation est une réaction chimique. تقدر يكون سؤال مثلا démontrer que la recristallisation est une réaction chimique، يعطونا مثلا بحال هكا ولا ما تقدروش تعرفوا. مهم chaque minéral est stable dans des conditions de température et de pression données. يعني كل minéral كيما شفنا هنا في le A و le B عنده واحد الشروط ديال الضغط والحرارة stables ثابتين. Si la température ou et la pression varient, les minéraux se transforment en nouveaux minéraux stables dans les nouvelles conditions de la température et la pression. يعني الا تغيرتنا يا اما بجوج، يا اما يعني la température و la pression تغيرونا بزوج او ولا وحده فيهم، هادوك les minéraux غادي يتبدلوا غادي يعطونا des minéraux اخرين عاوتاني دوك les minéraux stables. يعني هذه la recristallisation stable فواحد عاوتاني فواحد الشروط ديال الحرارة والضغط معينة. Alors la recristallisation est une réaction chimique. ونشوفوا ثلاثة la transformation structurale، قلنا اللي هي la déformation. Alors هذيك la déformation تعبر عنها ب les schistosités. Ce sont des structures parallèles acquises par les roches métamorphiques. Alors هاد les schistosités هي عبارة عن cassures بحال التهريسات، شكل تهريسات. Ce sont divisées par trois types، يعني ثلاثة ديال الانواع. عندنا schistosité de fracture، schistosité de flux و schistosité de crénulation. نبداو بالاولى. La roche se débine en plaquettes ou le nom de schistosité ardoisée. يعني هذيك la roche كتولي على شكل des plaquettes ولا ardoisée. ديك schistosité ardoisée جاية من ardoise يعني لوحات، كما كتشوفوا راه نديرها في علامة في الرسم الاول. بالنسبة للزوجة la schistosité de flux او كتسمى حتى foliation. Les minéraux orientés dans un plan bien défini. هنايا هاد الرسم الثاني كما كتشوفوا هنايا راهم بحال مفركتين. Alors منين كيوليو orientés في واحد le plan bien défini كتسمى la schistosité de flux ولا de foliation. صافي هنا غادي تبقى لنا غير la schistosité de crénulation. Crénulation جاية من crenula، يعني des crenula ce sont des petites plis، طيات صغيرة. هنايا ما لقيتش رسم معبر اللي يفهمكم اكثر، ولكن غادي نحاول نوصل الفكرة. بالنسبة هنايا مثلا عندنا واحد le plan S1 هكا. Alors هنايا راه parallèle، يعني la direction راها parallèle. Une fois غادي تولي بحال des crenula، فيها شكل نوعا ما من les crenula، يعني طيات بحال هكا، غتولي la direction عوجه. هنايا يعني كنخدم غير ب les touches ما غاديش تبان مزيان. يعني هنا مثلا هو ولا S2، هذا le plan الزوج، يعني هنايا وقع شيء من الطيات، يعني بحال تعوجت la direction. Alors هنا كنكونوا نهضروا على la schistosité de crénulation. ونفوتو l'intensité de métamorphisme. Alors le métamorphisme كينتقسم لنا ثلاثة ديال الانواع. عندنا métamorphisme de contact، évolution de la température عفوا et la faible pression، يعني la température كتكون عالية و la pression كتكون هاوده. Métamorphisme général ou régional، l'augmentation de la température et la pression، يعني عندنا هنا جوج ديال التغيرات، la pression و la température. بالنسبة للفوق كانت غير la température اللي عالية. بالنسبة لل métamorphisme général و régional كتميز les chaînes de montagnes. ال métamorphisme moyen يعني moyenne température moyenne pression. ونفوتو لاخر حاجة اللي هي les deux textures des roches métamorphiques. عندنا زوج، عندنا texture non orientée كيما راها باينه، يعني ما مرتباش، texture orientée يعني مرتبه. بالنسبة la texture non orientée تميز le métamorphisme de contact. بالنسبة la texture orientée كتميز métamorphisme régional ou général. Alors هادي انا ما سمحوا لي ما بقاش البلاصه، غادي غير نهضر. بالنسبة اللي كينوطي يقدر ينوطي، يعني عنده في الدفتر. هادي texture orientée تميز ال métamorphisme régional ou général. هادي texture non orientée تميز ال métamorphisme de contact. بالنسبة les roches de néoformation اللي غادي، يعني les roches اللي غادي تظهر جديدة de métamorphiques اللي ناتجة على واحد la texture non orientée، يعني non orientée ديال ال métamorphisme de contact، يعني واحد les roches ناتجة عن métamorphisme de contact غادي تسمى des roches de cornène. وهاد les roches غادي تكون ne montrer pas de schistosité، يعني une fois نسمعوا واحد la texture non orientée واحد la métamorphisme de contact ما كاينش des schistosité. والعكس صحيح، يعني هاد la texture orientée غادي تعطينا واحد des roches ناتجين على ال métamorphisme régional ou général وغادي تكون فيها montre de schistosité. وهكا غادي نكونوا كملنا ديك الفقرة ديال les roches métamorphiques، وغادي نريدو عندنا هاد ثلاثة ديال les chapitres. غادي نبداو ان شاء الله نخدموا des exercices و des examens ان شاء الله بحول الله، حتى يعني نقبضوا هاد ثلاثة ديال les chapitres مزيان ونحاولوا ننتقلوا لمادة اخرى. نتمنى ان هاد la vidéo ان شاء الله تكون عجبتكم. بالتوفيق للجميع. September we met, I could tell by your smile, you hadn't been with a good girl.